Ubusanzwe ikintu kiranga umuntu ni izina riza mu bya mbere, kubera ko buri mwana wese akivuka agomba kwitwa izina rizatuma atandukana n'abandi bantu. Ubusanzwe buri kirango kigira amazina kiranga. Uyu munsi twabateguriye urutonde rw'amazina y'abana b'abahungu 50 yahuriweho n'ababyeyi bari kwita abana babo babyaye muri uyu mwaka. Uru rutonde rw'amazina 50 rufite n'ubusobanuro bwayo. Izina rya mbere ni Liam. Liam rifite ubusobanuro buvuga ngo kurinda. Izina rya kabiri ni Noah, risobanura kuruhuka. Irya gatatu ni Oliver, risobanuye igiti cy'umwelayo. Izina rya kane ni Elijah, risobanuye ngo Yehova ni Imana. Izina rya gatanu ni William, rifite ubusobanuro buvuga ngo biyemeje kurinda. Izina rya gatandatu ni James, risobanura gusaba. Izina rya karindwi ni Benjamin, risobanura umwana w'ukuboko kw'iburyo. Izina rya munani ni Lucas. Lucas bisobanura itara ryaka. Izina rya cyenda ni Henry. Henry bisobanura umutegetsi wo mu rugo. Izina rya 10 ni Alexandre, rifite ubusobanuro buvuga ngo uburinzi. Izina rya 11 ni Mason, risobanura umukozi w'amabuye. Izina rya 12 ni Michael. Michael risobanura ninde umeze nk'Imana. Izina rya 13 ni Ethan cyangwa Ethan, risobanura umutekano kandi ukomeye. Izina rya 14 ni Daniel. Daniel bisobanura Imana yonyine niyo mucamanza. Izina rya 15 ni Jacob. Jacob risobanura gusaba. Izina rya 16 ni Logan, rifite ubusobanuro bugira buti umwobo muto. Izina rya 17 ni Jackson, risobanura mwene Jacques. Izina rya 18 ni Levi, bisobanura umuntu ushikamye. Izina rya 19 ni Sebastian, rifite ubusobanuro bugira buti birakwiye kubahwa. Irya 20 ni Matthew, risobanura impano iva ku Mana. Izina rya 21 ni Jack, bisobanura gusaba. Izina rya 21 ni Owen, risobanura yavutse neza. Izina rya 23 ni Theodore, rifite ubusobanuro bugira buti impano iva ku Mana. Izina rya 24 ni Aiden. Aiden bisobanura umuriro. 25 izina ryitwa Samuel, bisobanura ngo Imana yarumvise. Izina rya 26 ni Joseph. Joseph bisobanura uzongererwa. Izina rya 27 ni John. John bisobanura uw'Imana yatanze. Izina rya 28 ni David. David bisobanura umuntu ukundwa. Izina rya 29 ni Wait. Wait bisobanura intwari mu ntambara. Izina rya 30 ni Luke cyangwa Luka, bisobanura umucyo. Izina rya 31 ni Matthew cyangwa Matayo, bisobanura impano iva ku Mana. Irya 32 ni Christian. Christian bisobanura ukurikira Kristo. Izina rya 33 ni Asha. Asha bisobanura ibyishimo n'umugisha.
izina rya 34 ni Carter. Carter bisobanura umutwazi. Izina rya 35 ni Julian. Julian bisobanura kubyiruka. Izina rya 36 ni Grayson. Grayson bisobanura umwana w'umusatsi. Izina rya 37 ni Leon. Leon bisobanura umutima w'intare. Izina rya 38 ni Jaden. Jaden bisobanura gushima. Irya 39 ni Gabriel. Gabriel bisobanura intumwa y'Imana. Izina rya 40 ni Isaac cyangwa Isaka. Isaac bisobanura umuntu uhora aseka. Izina rya 41 ni Lincoln. Lincoln bisobanura gutura hafi y'ikiyaga. Izina rya 42 ni Anthony. Anthony bisobanura igiciro cyinshi. Irya 43 ni Hudson. Hudson bisobanura umwana w'umugabo wuzuye. Irya 44 rivuga Dylan. Dylan bikaba bisobanura umuhengero ukomeye. Izina rya 45 ni Ezra. Ezra bisobanura gufasha. Izina rya 46 ni Thomas. Risobanura impanga. Izina rya 47 ni Charles cyangwa Charles. Charles bisobanura wavutse ku bami. Izina rya 48 ni Christopher. Bisobanura ufite Kristo. Izina rya 49 ni Jackson. Risobanura mwene Jacques. Izina rya nyuma ari ryo rya 50 ni Andrew. Andrew bisobanura umuntu ukomeye kandi ugira umurava. Reka ngushimire twabanye. Ubaye ufite igitekerezo cyangwa icyifuzo cyangwa ukeneye ufite izina ukeneye ko tugusobanurira, waritubwira muri comment. Kandi utarakanda subscribe nibwo wakanda subscribe kugira ngo utazajya ucikanwa n'ibindi biganiro tuzatugutegurira umunsi ku wundi. Imana ibarinde nakagaruka.